Folketingimut qinersinissatsinnut ullut pingasuinnanngorput. Nuummi qinersisartunik ataatsimiisitsinissatsinnut tikilluaritsi. Ualimanna ima ingerlariaaseqassaagut minutsinik 45-nik sivisutigisumik marloriarluta qineqqusaartitsissagatta. Akornisigut minutsinik 10-nik unikaallakkumaarpugut, unikaallannitsinnilu partiit sassartitatik paarlassinnaajumaarpaat. Apeqquteqarusuttullu maani inersuarmi najuuttut uannut allatsikkiartorsinnaapput. Qineqqusaartusi peqatiginissassinnut isiginnaartullu apeqquteqarnissassinnut qilanaarpugut. Eqqaasitsissutigilaassavara ileqqorissaarnissaq pingaartikkatsigu tamassumalu ataqqineqarnissaa aamma kissaatigaarput. Aallartippallaartinnata partiit inissaat normulersornikuuagut aallartinnginnitsinnilu aamma makitsisitsinikuulluta. Partiit tamarmik immikkut minutsimik ataatsimik saqqummiinissaannik periarfississavagut. Siulliussappullu Demokraatit, minutsi aallartippoq, takanna. Qujanaq. Aluu nunaqqatit qinersisartullu tamassi. Qinersinissatsinnut ullut pingasuinnanngoreerput. Oqallinnerillu ingerlareersut takutippaat. Assigiinngissinnaagaluarluta demokrati ataqqillugu inuiattut ataatsimoorluta oqallissinnaagatta. Neriuutiga aamma ullumikkut tamanna attatiinnassagipput anersaaq. Nuannernerussaaq taama ingerlasinnaagutta. Uagut Demokraatiniit ersarissumik siunertaqarpugut. Nunatsinni inuuneq atoruminarnerusoq, akisussaassutsinik ineriartortitsineq, kiisalu Folketingimi nipi ersarissoq nunatta pillugu sulerusuttoq. Innuttaasut tamarmik pillugit aamma kinguaariit tulliit eqqarsaatigalugit soorunami. Aatsaat taama pingaaruteqartigaaq immitsinnut malersuutiinnerata sakkussagut atorluarnissai. Nunarput, siunissarput, kiffaanngissuserpullu pingaartillugit. Anguniagaqarlutalu sassarpugut, piareersimavugullu nunarput pillugu sukataarnissamut Folketingimi aallartissutta tamanna qularutigissanngilarput sukataarutigissamassuk. Qujanaq. Qujanaq. Taava tullinnguupput Atassut, takanna. Piffissanngorpoq nunarsuarmioqatigiit akornanni ersarissumik nipaqarnissarput. Nunatta nipaa toqqissisimasoq, ersarissoq ataatsimoortorlu aatsaat taama pingaaruteqartigilerpoq. Piffissanngorpoq nunanut allanut sanillersuukkunnaarluta pissutsit piviusut aallaavigalugit sulinissarput. Illuinnarsiortumik sunniiniarluni kamak atorlugu avissaartuutissiniarneq massakkut ingerlavoq, sivitsortumik. Inuit allaanerusumik isummallit akerartorneqarlutillu nikassarneqartalernikuupput, tamanna takornartaanngilaq social mediani. Tamakku ersissutiginagit Atassummiik sisamaalluta sassarpugut nakisimanata angorusukkatsigu naligiimmik naalagaaffeqatigiinneq inuk qitiutillugu sulissutiginissaa piareersimavugut. Qujanaq Atassut. Taava tullinnguup Naleraq, takanna. Kalaaleqatikka, Qallunaat Nunaannut kikkut ilissinnut sinniisuussappat? Tassa inuiaat kalaallit ilissi toqqagassarsi. Pissaaneq ilissinniippoq. Uagut isumaqaqqissaarpugut kalaallit sutigut tamatigut salliutinneqassasut. Maanimi nunami kalaallit salliutinneqanngikkunik nunami sumi allami salliutinneqassagamik. Kalaallit nunaminni tummaatarisaminni isiginnaartuinnartut inissinneqassanngillat. Aatsaammi taamak periarfissaqartigaluta allannguinaveersaarneq qimattariaqarparput. Pissutsit ajorsigaluttuinnartut, akitsoraluttuinnartut, politikkigut mumeqattaarnagit pissutsit mumisittariaqarpagut, qinersilluarisi. Minutsi qaangiuppoq. Taava tullinnguupput Inuit Ataqatigiit, takanna. Inuugujoq. Siullermik tamaanga peqataasusi tikilluaritsi taavalu sinerissami malinnaasut. Inuit Ataqatigiinninngaanniit Folketingimut sassarpugut inuusuttuniit inersimasunut ukioqqortoornullu tamarmik misilittagaqarluartut piareersimalluta Folketingimi sulineq ingerlateqqissallugu. Ukiorpaalunni Inuit Ataqatigiit Folketingimi angusaqarluartarput, tamattalu piareersimavugut tamanna sulissutigissallugu. Saniatigullu pingaartipparput danskit naalakkersuisuisa Folketingimilu ilaasortaatitaasa imminut illersornissaq utoqqatsissutiginagu nunarput naqisimannginnissaat. Inuit Ataqatigiinniit piareersimavugut suliaq nangissallugu nukittuumik Kalaallit Nunaat ersarissumillu nipeqarnissaa Folketingimi angussallugu. Qujanaq. Qujanaq. Taava kingulliullutik maanna periarfississavagut Siumut takanna. Qujanaq. Sineriassuatsinniittut, TV-kkut malinnaasut, raatiukkut tusarnaartut aamma ilissi maanga qineqqusaarnissamut tikilluaritsi. Siumumi sassarpugut. Inuiaat, nukittuut, nukittunerusut, Folketingimi tunuliaqutaralugit qineqqusaariartorluta. Kalaallit nipaat ersarinnerusoq Folketingimi qulakkeerumallugu. Qulakkeerumallugu naalagaaffeqatigiinnermi pisussaaffiit kivinneqarnissaat Siumuminngaanniit Folketingimut sassassutigaagut. Sineriassuatsinni inuusut missukutaanerat akuersaannginnatsigu. Siumumiit sassarpugut naalagaaffeqatigiinneq nutaajusoq ullutsinnullu tulluartumik atugassaqarumalluta. Siumumi sassarpugut qulakkeerumallugu illersornissamik isumaqatigiissutip Kalaallit Nunaata piginneqataaffigisaa isumaqatigiissutigiartorlugu. Sassarpugut inuit arfiniliulluta. Qinersilluarisi. Apeqqutinut maanna nuussinnaanngorpugut, suleqaterput Katrine Lindberg Boesen tusarnaariat akornanni piareersimavoq, aajuna sassaqarpoq. Katrine, takanna. Aap, massakkut Jens Petersen aningaasaqarneq pillugu apeqquteqarusuppoq. Jens, takanna. Hallo. Tamassinnut Folketingimut Danmarkimiittumut taamatut suliaqartussanut Danmarkiminngaanniit nunatsinnut aningaasaqarneq kiap qanorlu aaqqissorsinnaavaa pitsaanerusumik. Tusartarparpummi nunatta karsia taamatut ajornartorsiortartoq. Pitsaanerusumik Danmarkiminngaanniit aningaasaqarneq Kalaallit Nunaanni qanoq pitsaanerutigisumik aaqqissorsinnaassavarsi. Qujanaq, Jens Petersen. Tassa aningaasaqarneq pillugu aperisoqarpoq, kikkut siulliullutik akissanerput. Nappaasoqanngilaq, jo, Inuit Ataqatigiit takanna. Qujan apeqqummut. Qularinngilara tamatta maani sassartugut soqutigisarigipput aningaasaqarnitta, kisianni aamma inuunitta, inooriaatsitta naligiinnerulersinnissarpullu siuarsarnissaanik sulerusussuseqaratta. Naak nunanut allanut sanilliukkuminaakkaluartugut kunngeqarfiup iluani Savalimmiormiut naleqqiullugit uagut pisartakkagut danskinit annertunerujussuupput. Taamaattumik Inuit Ataqatigiinniit isumaqarpugut nammineq aningaasarsiullaqqinnerulertariaqalertugut. Avataaniit isumalluuteqarneq piinnarnagu suleqateqarsinnaaneq kisianni aamma naaperiaasinnaassuseqarneq pikkoriffigisariaqarpoq sualummik aamma Folketingimi. Taamaattumik Inuit Ataqatigiinniit Danmark kisiat isiginngilarput. Kisianni nunarsuaq tamarmi tusarnaarmat, isiginnaarmat, nunarsuarmioqatittalu tusarusukkamikku nunarput sorusunnersoq. Taamaattumik uagut imminut napatikkusunnerput ersarissartariaqarparput kisianni aamma niuersinnaakutsoortugut nunatsinninngaanniit. Qujanaq. Pipaluk Lynge oqarput soorlu aningaasarsiorfissani, periarfissani pikkorinnerulertariaqartugut. Sunik eqqarsaateqarpit? Tassami takorluuinnarsinnaanngilarput ukiut qulikkaani suli danskiniit aningaasanik ukiormut sisarnissarput. Taamaattumik uagut aatsitassarsiornikkut, niueqatigiinnikkut, takornariartitsinikkut, aatsitassanilu uagut aamma niuersinnaassuseqaratta. Soorlu suut aatsitassat takorloorpigit? Nalunaqanngitsutut Inuit Ataqatigiinni nunamut mingutsitsinnginnissaq pingaartipparput. Taamaattumik uku allat nunap pisuussutai, nunarsuarmi allanut pigineqanngingajattut, nunatsinniittut, aamma soqutigisarivagut, taakkulu aamma niuerutigineqarsinnaasut takorloorlugit. Qujanaq. Tullinnguuppoq. Siumut Ineqi Kielsen takanna. Atinnut qujanaq. Pingaartorujussuarmik aperivutit. Inuiaqatigiinni aningaasaqarnerput annertusarniaritsigu oqartussaaffik angisoorujussuaq Folketingimiippoq. Realkreditsinnut attartortarneq sinerissami siaarniarparput. Nuuk, Qaqortoq, Ilulissat kisimi realkreditsinik attartuiffiujunnaassapput. Aningaasat rentinut aniapput. Nalunaarusiaq qanittukkut paragraf 37 akissutigineqartumik takutinneqarpoq. 109 millionit siorna ernianut Danmarkimut nassiussimavagut. Aningaasat ingerlaarfiat. Apeqqutigineqarpoq aningaasarsiutigineqarsinnaasunut tunngasoq. Aningaasat Danmarkimiittut taakkua qanoq amerlanerusut pissarsiarisinnaasagut. Aningaasat aniasut nalunaarusiaritinniarpagut. Salaamersiniaraangatta Kitsissuarsunni suppiootersiniaraangatta panertunik Danmarkimi pisiarisarpagut. Taamaattumik nalunaarusiaritissavarput aqqutisut ingerlaarfiit qanoq isikkoqarnersut. Ila realkreditsiinnarmulluunniit 109 million anisartillugit. Qanoq kartoffilersiniaraangatta Samsømut. Qanoq Danmarkimi iluaqutaatigisoq taanna saqiteriartariaqarparput Kalaallit Nunaanni kartoffileersinnaaneq periarfissillugu. Taamaattumik inuussutissanut oqartussaaffik Kalaallit Nunaanni naleqquttunngorlugu suliarinissaa Siumumiit siunnerfigaarput. Qujanaq, Siumut. Qujanaq. Tullinnguup Atassut. Tassami ersareqqeqqissaartumik oqariartuutigivarput naligiissumik naalagaaffeqatigiinneq piusariaqartoq. Utoqqartagut atugaat eqqaaginnariarutsigit oqariartuutigeqattaarparput naligiissumik naalagaaffeqatigiinnerup iluani utoqqalinersiaqartarneq anguneqartariaqarpoq. Kisianni aningaasaqarneq eqqartorneqartillugu pingaaruteqartorujussuuvoq. Atassummi 2019-imi eqqartorparput inuussutissalerinermut oqartussaaffiup tiguneqarsinnaanissaanut isummerneq annertoorpiusoq. Atassummi qulakkeerumavarput aningaasarsiorneq pitsaasoq nunatsinnut aningaasarsiorfigilluarsinnaasarpoq tassaasoq inuussutissalerinermut oqartussaaffiup inatsisitigut oqartussaaffittaaq nunatsinni angerlaakkutsigu pingaarnertut eqqartorneqarsinnaasut tassaniipput. Inuussutissarsiortortagut tassani pineqarmata, aalisartortagut tassani pineqarmata, aningaasarsiorneq imminut pilersorneq tassuuna aallaaveqartariaqarpoq. Atugarissaarnermut tunngasoq tamanna. Taamaammat pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq Atassummit qulakkiisallugu niuernikkut isumaqatigiissutit nutarterneqarnissaannut siunerfiit aallartisarneqassasut Folketingimi. Tamanna Atassummi qularutiginngilarput taanna anguneqassasoq niuernikkut nunarsuarmut allamut ammarnerunissatsinnut siunerfiliisumik. Tassa aningaasat amerlissappata tassa ilissi taanna siunnersuutissarsi. Siullertut tassa taanna oqaatigineqarsinnaavoq taamatut. Kisianni aamma isumaqatigiissutit pitsaanerusut atorneqartariaqarput nunatsinni. Qujanaq. Taava tullinnguullutik akissuteqartussat tassaapput Naleraq, Juno Berthelsen. Jensi, qujanarujorujussuaq apeqqummik pingaaruteqarluinnartumut. Uagut Naleqqaminngaanniit tassa ersarissumik oqaatigivarput, kalaalerpassuit massakkut ilungersorput, ajornartorsiuteqarput. Aningaasarsiornikkut iluarsiissuteqartarneq nakkutilliinerlu pingaaruteqarluinnarpoq oqartussaaffik taanna Danmarkiminngaanniit nunatsinnut tigussallugu. Takusinnaavarput aningaasarparpassuit kalaallit aningaasai, nunatta aningaasai avammut annissuinnarigut. Aalisakkatigut takusinnaavagut pisuussuterpassuit annissorpagut. Kisianni aamma soraarnerussutisiat nunatsinni milliarderpassuit taakkua nunatsinni kaaviiaartinneqartariaqarput, kalaallit iluaqutigisariaqarpaat aningaasarpassuit taakkua avammut annissortakkagut. Taamaattumik Naleqqaminngaanniit iliuuseqarniartugut oqartussaaffiit tamakkua tamaavimmik pingaaruteqarluinnartut aningaasarsiornikkut iluarsiissuteqartarneq nakkutilliinerlu. Finansiel regulering. Nammineq bankiliorsinnaassaagut, sillimasiisarfiit, soraarnerussutisiaqarfiit, pingaaruteqarluinnarput taakkua nunatsinni kaaviiaartinnissaat milliarderpassuit. Tassa aningaasat amerlanerit pissagutsigit tassa taakku ilissi siunnersuutissasi. Tassa pingaaruteqarluinnarpoq taanna oqartussaaffik immikkuullarissumik tiguneqarnissaa nunatsinnut. Oqartussaaffik tamaavimmik pingaaruteqarput kisianni taanna takusinnaatigut aningaasarsiornikkut kalaallit ilungersortut pingaaruteqarluinnarpoq taanna sukkanerpaamik nunatsinni naleqqussarlugu tigoqqissallugu. Qujanaq. Tullinnguutissappat Demokraatit, Anna. Apeqqummik qujanaq. Demokraatini uagut tulluusimaarutigivarput qinigaaffik una aallartimmat. Nassuerutiginnikkatta killiffipput akuersaarneqarsinnaanngitsoq. Taamaattumik suleqatigiinneq nukittorsarniarlugu tunuliaqutaq nukik annertooq ikiorsiullugu sinaakkutissatut isumaqatigiissummik naalagaaffik peqatigalugu isumaqatigiissuteqarpugut. Ukiuni tulliuttuni 1,6 milliard taamaalillutik inuunitsinnut annertuumik sunniuteqartussamik ilaatigut peqqinnissaqarfimmik aningaasartuutaasussanut matussuseeqataasussat qulakkeerparput. Folketingimilu aamma taanna suliassaq nassarlugu piumasaqaatigicissaassavarput, ilaatigut atugarissaarnissamut aningaasaliissutit annertunerusariaqarnerannik oqariartorfiussalluni. Ukiorpassuarni aamma tusaavarput partiinit amerlanerusunik oqaatigineqartut missukutaasimasutut misigisimalluta nunatsinni ineriartorneq akuersaarnatigu una alloriaqqiffik qinigaaffik aallartiinnartoq tiguneqarsimasoq nangitsumik aamma Folketingimi qulakkeerumavarput. Ilaatigut inuussutissarsiornermut attuumassuteqartunik inerisaanissamut nunatsinni piginnittuuffik taanna pigullugu akisussaassusilimmillu ineriartortissallugu perusukkatsigu. Ilaatigut eqqagassalerineq Naalakkersuisut suleqatigalugit inerisaasariaqarpugut aningaasartalinnik taanna aamma nassataqartussaagami nunatta assakaasui aningaasaallu nunatsinni kaaviiaartinneqartussat annertusarneqarsinnaanerannik aamma tikkuuseqataasussaammat. Una, qujanaq. Unaana apeqqutigilaarusullugu, soorlu ilaasa eqqaavaa soorlu naligiinnerusumik inissisimanissaq naalagaaffeqatigiinnermi. Ilaasa eqqaavaa aningaasat tapit aamma taakku amerlineqartariaqartut ilissi nammineq nassuiaateqarnissinni ilaatigut eqqaavarsi. Taanna taalaassavara. Nappaasoqarnikuuvoq arlalinnik periarfissilaassavagut, Ane Lone Bagger. Naatsuarannguamik ilassuteqassuunga. Aningaasat amerlisarniarutsigit aamma pisuussutigut uumassusillit annissuinnarnagit nalittorsartaarlugit nunatsinni suliarisassavagut. Akilersinnaasariaqarpoq nunatsinni suliarisinnarlugit aatsaat nalitunerpaanngoraangata nunatsinni annittarnissaat. Taassuma saniatigut soorunalimi aamma inatsisit assigiinngitsut suliassaaqqaassapput, aap, Siumuminngaanniit piareersimavugut inatsisinik Kalaallit Nunaanni tulluartunik atuutitsilernissatsinnut. Tassani aamma inuussutissalerinermut susassaqarfiup aamma angerlaannissaa aamma taanna misissorneqartariaqarpoq, angerlaassassat tulleriiaarlugit suunukua akilersinnaasut, suut akilersinnaanngillat. Kalaallit artukkernaversaarlugit namminiilivikkiartornerput, ornissuarput, aningaasaqarnerput annertusarujoqqaarlugu nunatsinni. Qujanaq. Qujanaq. Taava tulliullutik akissuteqassapput Inuit Ataqatigiit Aqqalu Kullak Fontain. Yes, qujanaq. Siullermik eqqaamasariaqarparput aningaasartuutigut immaqaluunniit aningaasat kaaviiaartitagut qaffassinnaavagut, periarfissat allisinnaavagut aningaasat isertitagut allillugit. Kisianni aningaasartuutigut illuatungaani qaffaqataappata taava kaaviiaartitsinerput sinneqartitsinavianngilaq ineriartortitsinissaminut. Taamaammat Folketingiminngaanniit qulakkeertariaqarparput suleqatigiinnissaq Inatsisartut peqatigalugit, Naalakkersuisut peqatigalugit, kisianni aamma kommunalbestyrelse peqatigalugit, qanoruna nunatsinni aningaasartuutigut apparsinnaagigut, landskarsitsinniittut aningaasat inerisarnermut qanoq isilluta atorsinnaagigut, aningaasat qaffakkaluarutsigit aningaasartuutigullu apparnagit iluaqutaanaviannginnami. Qujanaq. Taava tullinnguulluni akissuteqassaaq Atassummi Bent Ottosen, takanna. Isumaqarpunga periarfissaareersoq namminersorneq pillugu inatsimmi allaqqasut aallaavigalugit taakkua nunatsinni ineriartuutaasinnaasut eqqartorneqarnissaat. Inuussutissalerinermut oqartussaaffiup Siumup oqarneratut misissueqqaarneq ingerlakkusuppaa. Uagut Atassummiit misissueqqaarneq ingerlakkusunngilarput. Ilisimasagut periarfissat ineriartortinneqartussat tassa taakkuupput pingaaruteqarnerpaat qiviagassarissallugit. Aalisagit ukiorparujorujussuarnik nalittorsarniarneqartarpoq. Kisianni oqallittoqartillugu pingaarnerpaavoq qiviarneqarnissaa. Ilisimareerparput inuussutissalerinermut oqartussaaffiup inatsisitigut oqartussaaffeqarnera taanna pillugu angerlaanneqarnissaanut suliniarneq aallartinneqartariaqartoq. Taamaammat misissuisariaqanngilagut tuaviornerpaamik angerlaatariaqarparput nunatsinni tiguneqartariaqarpoq. Atassummi tassa taanna siunerfipput. Aningaasarsiornerulernissatsinnut aqqutissaammat aalisartortatsinni inuussutissarsiortortatsinnullu taanna pingaarutilerujussuuvoq atugarissaarnermut tunngammat. Taamaammat aningaasat naatsorsuutigineqarsinnaassapput annertunerusumik isaanerulernissaat tassuunatigut. Qujanaq. Taava tulliutissapput Naleraq takanna. Qujanaq, tassa Naleqqaminngaanniit taanna ujartortuaannarnikuuarput 2021-mi Naleraq naalakkersuisoqatigiinnikuulluni taanna piumasarinikuuarput oqartussaaffik nunatsinni tiguneqarnissaa. Massakkut takoreerparput allaffik ammareerpaat, tassa oqartussaaffik taanna kinguartiinnaavinnagu suliassaq massakkut oqartussaaffik tigusariaqarparput. Nalunngereerparput milliarderpassuit annaasarigut, milliarderpassuit avammut annissuisarpugut. Massakkut piffissanngorpoq, misissuinerit unitsissallugit, paasissutissat naammapput, pigereerpagut, pisuussutigut nunatsinniittussaapput, aalisakkagut nalii tamaavimmik nunatsinnut tussapput. Qujanaq. Taava kingulliullutik akissuteqassapput Demokraatit takanna. Tassami aningaasaqarnerput uterfigeqqissagitsigit puigussanngilarput aamma piffimmikat uani, piffimmi nutaami, aatsaat taama najummatsinartorsiorluta nunatut. Nunatsinni nunarsuarmilu nunat pissaanilissuit massakkut pissaaneqarniupput. Taannalu annertuumik uatsinnut unammilligassanut inissisimaleqqanikuuvoq. Sanngiiffigisagut, ukiorpassuarni sanngiiffiginikuusagut, inunnik isumaginninnikkut, peqqinnissaqarfitigut, allarpassuartigullu, taakkua misigissutsit aallaavigalugit massakkut sunniiniarnerit ingerlapput, naalagaaffimmi suleqatigiinnerput ajortisaarneqarluni, avissaartuutitsiniartoqarluni, taanna puigussanngilarput, taamaattumik una qinersinissamut massakkut Folketingimi aatsaat taanna pingaaruteqartigilersoq, nipi ersarissoq, suleqatigiinneq, uatsinnut nalitoorujussuaq tassa tamanna oqartussaaqataanerani ingerlatsiviusoq illersussallugu. Meerartagut pisinnaatitaaffii piiarneqassanngillat, inuit ataasiakkaat pissaaneqarusuinnarlutik nunatsinni tiguaaniarnertik iluatsinniarsarissappassuk. Taanna nunatsinnit erliginnittuusugut serniginnittuullugu tamaviaarluta erligillugu Folketingimi aamma sukataarutigissavarput pisinnaatitaaffitsinnik illersuinissatsinnut. Taamaattumik sanngiiffigut nukittorsassavagut, tassanilu suleqatissagut pitsaanerpaapput, tassa naalagaaffimmi EU-milu NATO-milu suleqatigiinnerput. Taanna pingaaruteqarpoq eqqaamassallugu oqallinnermi. Qujanaq. Eqqaalaassavara minutsit sukkasoorujussuarmik ingerlasarmata naatsunnguamik akisarnissarsi kissaatigissavarput. Maanna Messengerikkut apeqquteqartitsissaagut, tassa taamaaliorpugullu Nuummiinngitsut aamma periarfissikkusullugit. Apeqquteqartussaq tassaavoq Dorthe K. Nielsen Qaqortuminngaanneersoq, pineqaatissiisarneq pillugu apeqquteqarusuppoq, takanna. Hej. Apeqquteqarusullunga qineqqusaartunut eqqartuussiveqarneq pillugu. Qanoq suliniuteqarusunnersoq. Ullumikkut ajoraluartumik eqqartuussiveqarnermi suliat angummassinnaarpasinngillat. Taamaasillutik inuiaat pinerlunnikut pineqaatissinneqarnata suliaq naammassiinnartarluni. Piffissarititaasarmat. Allaat ajortuliortut akiligassaagaluit pinerlunneqartut akilertariaqartarlugit. Taanna inuiaqatigiit peqqinnanngilluinnarpoq akuersaarneqarsinnaananilu. Soorluluunniit nunatsinni ajortuliortarneq akuersaarneqaannartoq. Ajoraluartumik taama oqarsinnaavunga. Taava partiit apererusuppakka eqqartuussiveqarneq pillugu. Kina suliaqarusuppa, siuarsaaqataarusuppa, Kalaallit Nunaanni eqqartuussisarnermi Tulluartimi ajornanngippat tamarmik naammassisarnissaanik suliniuteqarusuppat kina? Taanna apeqqutigerusullugu, qujavunga. Tassa Dorthe K. Nielsenip apeqquteqaataa pineqaatissiisarnermut tunngavoq, atukkat pitsaanerusut taavalu pineqaatissiinerit eqqartorpaat. Kikkummita siulliullutik akerusuppat? Aajuna Siumut, takanna. Qujanaq. Tassa sineriak angalavarput, aamma eqqartuussiviit alakkallattaavarput. Ulloq affaani ammasarput amerlanersaat. Akuersaarneqarsinnaanngitsorlu uaniippoq pineqaatissinneqartartut marloriaatipajaamik utaqqisarmata eqqartuussaanissaminnut. Kalaallit illersugaanerput inatsisitigut aalluttariaqalerparput, Folketingimi ilaasortat suliassaraat, ukiuni kingullerni qassinimit taanna takunngitsoorneqarsimava. Ila sineriammi takusinnaavarput Nuummiinngikkuit utaqqineq, utaqqineq, utaqqineq. Illersortissaqarnatik pipput. Qanermita Jylland Avannaani eqqartuusaasissaq illersortissaqarnani sassartinneqaruni. Danmarkimi aviisit saqqaani tamani pissooq. Taamaattumik eqqartuussisarnermut sukkanerujussuarmik eqqartuussisinnaaneq pisariaqarpoq. Aamma inuunermi ingerlariaqqissinnaaneq eqqarsaatigalugu. Pinerlineqarsimasoq eqqarsaatigalugu. Aamma kisianni pineqaatissinneqartussap inuunermi ingerlariaqqinnissaminut pineqaatissinneqarnissaanut eqqarsaatigalugu. Taamaattumik Siumuminngaanniit qineqqusaarutigaarput, sivisunerusumik ingerlanneqartariaqarput, taassuma saniatigut pinerluttaalititsisut inuit 1000-iugaangata politiit pingasut minnerpaamik illoqarfinniittartariaqarput. Takuarput ilai politiisaaleqipput illoqarfiit mikinerit. Tassanilu pissutaavoq politiiunermi kisimiilluni sulinermi unnuarlu vagtiinermi ilaatigut atugassarititaasut ima sakkortutigilersarmata ilaqutaasut allallu pilliuteqarpallaarujussuarlutik. Taamaattumik Siumuminngaanniit siunertaraarput politikki qinigaagutta iseritta politikkerput atorlugu. Folketingimi politikerit sakkortuumik piumasaqarfigissavarput, sineriak tikittariaqarparsi, alakkartariaqarparsi. Qujanaq. Ilulissaninngaanniit Nuup tungaanut kisimi sineriaanngilaq. Qujanarlu. Tullinnguullit akissuteqassapput Inuit Ataqatigiit nappaanikut, takanna. Aap. Inuit Ataqatigiinni isumaqarpugut pinaveersaartitsineq pisariaqartoq. Aatsaat ajortoqareertillugu eqqarsalissannginnatta. Ilisamaarparput politeeqarniarnikkut kalaallisut oqaluttulluunniit aamma amigaatigisaratsigit. Taamaattumik pineqaatissiinermiinnaanngitsoq, pinaveersaartitsinermi inuit atugaat, inuit toqqissisimanissaat, qaqugukkut tarnikkut persuttaasarpugut, qaqugukkut attuinikkut persuttaasarpugut, tamakkua aamma inuit ilisimasariaqarpaat. Qaammarsaasariaqarpugut inuunerinneq suunersoq, taavalu inoqammut ajorniarneq suunersoq. Taamaattumik aamma isumaqarpunga politikeriusugut aamma immitsinnut qiviartariaqartugut qanoq immitsinnut oqaluuttariaaseqarnerluta. Uaguummat maligassiuisut. Taamatut oqariarlunga isumaqarpunga pingaaruteqartoq eqqartuussiviup danskit suli ataaniittup aamma inerisassallugu. Pineqaatissiinermut tunngangiinnannginnami aamma ulluinnarni atukkatsinnut tunngammat, taamaattumik inatsisitigut illersugaanissaq pisariaqarpoq. Aammali, qanormaa, pinaveersaartitsinissaq aamma inuiaqatigiinni akisussaaffigigatsigu. Qujanaq. Tullinnguutissapput Naleraq, Karina Zeeb. Eqqartuussiveqarneq. Dorthe apeqquterneq qujanaq. Eqqartuussiveqarnermut tunngatillugu uanga nammineerlunga ikummartarpunga pissutigalugu uanga massakkut eqqartuussiveqarluni sulivunga. Politiini suliat aatsaat taama aaqqissuussaalluartigisumik imatut aallartinnikuupput. Politiit nammineerlutik eqqartuussivimmi suliassanik nassiussissaarnikuupput. Inatsisilerituunik inatsisitigut ilisimasalinnik pinerluttulinermi inatsit eqqartuussiveqarnermullu inatsit malillugu suliniutit taakku ingerlalereernikuupput. Aamma ilaatigut eqqaassavara. ulluinnarsiutigilernikuuarput eqqartuussivimmi kalaallisut oqaatigut atorlugit ingerlatsineq. Danskisut oqaasiliineq ilaasoqarpat pinngitsoorani nutserisoqartarpoq. Uagut nutserisoqarneq ajorpugut. Eqqartuussinermi eqqartuussisoq, illersuisoq, unnerluussissaataasunillu takkuttoq. Tamatigut kalaallisut oqaatigut atorlugit ingerlanneqartarpoq. Unalu uterfigeqqilaassavara, Inatsisartuninngaanniit aamma isumaqatigiissut taassumik pineqaatissinermik killissarititaanikuusoq ukiorpassuarni ukiut qulit. Maannakkumut akuerisaalluni ataatsimut Inatsisartuni aalajangiunneqarnikuuvoq ukiuni 16-inik qaffaqqinneqarnissaa. Taassumalu kingorna aatsaat killiligaanngitsumik pineqaatissinneqarsumik inissiisarfiannut aalajangigassanngortinneqarsinnaalluni. Unali aamma aana. Ukua kingulliit aningaasaliissutaasut politeeqarnermut politiit eqqartuussivinnut nassiussarnerit tungaatigut. Aningaasaliissutit ukiut kingulliit isumaqatiginniutigineqartut 2026-minngaanniit 30-mut aningaasaliissutaapput. Kisianni uagut Naleqqami suliniutigissarput ataavartumik nammineertussanngortinneqarluta, namminersortussanngortinneqarluta, nammineq uagut aallaavigaluta eqqartuussiveqarnermut inatsimmi peqartariaqarpugut. Uagut taanna suliniutigissavarput, uagut kalaallit piorsarsimasuserput, uagut periuserput, kalaaliususerput aallaavigalugu inatsimmi sanassalluta. Qujanaq. Qujanaq. Tullinnguup Atassut Malu takanna. Ila piffissanngoraluaq massakkut sukataarutigissallugu kriminallovip angerlaanneqarnissaanut eqqartuinerunissaq. Ilumoorsinnaanngilarmi kinguaassiuutitigut atornerluiguit, toqutseriaruit, qaammatit ataaseq, qaammatit pingasut, qaammatit arfinillit anstaltimiillutik, aneqqillutik, ajortuliooqqillutik. Tamakku pissutsit naammaqaat, uagut Atassummiit piareersimavugut danskit naalagaaffiannut piumasaqarnissatsinnut, akisussaassuseqarpusi, ikiuutilaaritsi uku inatsisit allanngornissaannut. Aamma partiini siullersaalluta piumasarissavarput Kalaallit Nunaanni kinguaassiuutit, medicinsk kastration eqqunneqarnissaa. Piffissanngorpoq meerartagut inuusuttagullu ukiut arlallit inuunermi sinnera ikilerneqartut, taakku illersorlugit iliuuseqarnissarput. Tamannalu angussagutsigu medicinsk kastration sukkanerpaamik Kalaallit Nunaanni eqqunneqarnissaa sulissutigineqartariaqarpoq. Qujanaq. Una taalaarsinnaavara medicinsk kastration tassaagunarmat nakorsaatilerluni tassa kinguaassiorsinnaajunnaartitsineq. Qujanaq. Tullinnguutissap Demokraatit takanna. Ja, qujanaq. Aamma apeqqummi Dorthe ila. Apeqqummi qujanaq. Ja. Tassa nunatsinni ajornartorsiut annerpaat tassani taaneqarput. Soorunami taama eqqartuussiviit eqqartussaanni siammasippat suut puliffigineqarsinnaanersut. Siullermik oqaatigineqarsinnaavoq politiit akisussaaffik annertoorujussuaq paarivaat, taakkuupput aamma toqqissimiititseqataasussat. Kisianni aamma inuiaqatigiit ajornartorsiutinut ulikkaaratta ajoraluartumik taanna suliaq naammaginartumik nammineqarsinnaasimanngilaq, aamma suli taamaappoq. Taava una eqqartuussivik pillugu qimappallaartinnagu. Taanna oqartussaaffik suli naalagaaffiup ataaniippoq. Taamaattumik uagut Demokraatini isumaqarpugut naalagaaffiup aamma akisussaaffik tamakkiisumik tigusariaqaraa. Eqqartuussivikkut pissutsit maani nunatsinni atuuttut Danmarkimi akuerineqarnavianngikkaluarput. Sooq taava aamma tamaat taamaassappat? Tamakku aaqqinneqartariaqarput, pingaaruteqarami nunatsinni toqqissisimalluta tamatta inuusinnaanissarput, inuiaqatigiinni tatiginnilluta, ersisariaqarnata arlaannik ajortumeerfigitinnissamut. Ilaa pinerlunneqarsimasut akiligassat annerpaartarat tassa akilereerpaat. Ikiligaareerput ilaatigullu allatut ajoraluartumik inuunermik naleqartarluni. Taava sooq pineqaatissinneqarniarnissaq sivisuallaassava, akiligassaq taanna tassa pineqaatissinneqarnissamut, parnaarussaanissamut arlaatigulluunniit utaqqisitaasarnerat ajorpallaarpoq, eqqartuussaaniarnerit sivisuallaamik utaqqisarput, pineqaatissinneqarsimagaannilu aamma parnaarussiviup inissikilliorpallaartarnera pissutaalluni parnaarussaanissamut aamma utaqqisitaarujussuartarlutik. Aali inuiaqatigiinnut ulorianartuliortitsinikuullutik. Tamanna uagut pingaartipparput aamma aaqqinneqarnissaa piaartumik Folketingimi aqqutigalugu taanna sunniuteqarfigilluarsinnaassavarput, aamma pingaaruteqarpoq tamatta kialluunniit aallartitaat nunarput tamaat sinnerlugu aallartitarimut aamma tamanna aalluttariaqarpaa. Qujanaq. Taava nappaasoqaalunnikuuvoq siulliussaaq Aqqalu Kulu Fontain, takanna. Yes, siullermik oqaatigissavara soorunami eqqartuussiveqarfik nunatsinnut tulluarsarneqartariaqarpoq. Kisianni ajornartorsiutip takussutissartai kisiisa suliarigutsigit ajornartorsiut utertuassaaq piuarlunilu nunatsinni takussutissaajuassaaq. Taamaammat inuiaqatigiinni akisussaaffeqarpugut, Folketingimiinnaanngilaq, Inatsisartuni Naalakkersuisuni inuiaqatigiinnilu ajornartorsiutit sorlaat aaqqittariaqarparput. Tassa inuiaqatigiinni naleqartitagut allanngortittariaqarpagut, taamaanngippat politiinut amigaateqarnerput eqqartuussiviup pitsanngorsaaviginissaa utertuassaaq takkuttuarluni. Akisussaaffik annertunerpaa ajornartorsiutip sorlaa uaniippoq. Inuiaqatigiittut kinguaariinni nukittagunik pilersitsissagutta nassuerutigisaqartariaqarpugut uaguttaaq inuiaqatigiittut ajornartorsiut toqunniarutsigu taava uaguttaaq inuiaqatigiit tamaavitta akisussaaffeqarpugut sulissutigissallugu ajornartorsiut aaqqiiviginissaa, inuiaqatigiit tamatta akisussaaffeqarpugut. Qujanaq. Taava Siumut tullinnguuppoq, Ane Lone Bagger, takanna. Qujanaq. Uani aamma eqqaamaqqunaqaaq inatsisitigut illersugaanerput naalagaaffiup eqqartuussiveqarneq, politeeqarneq tigumminerani akisussaaffiginerani assigiimmik naligiimmik atugassarititaasut akisussaaffimmik tiguneqartariaqarput. Nuup avataani immaqaluunniit illoqarfiit avataani isorliunerusunik kommunefogedit qiviarutsigit annikittuararsuupput illersorneqarnerat taakkunani nunaqarfinni. Taakkua sukannernerusumik aamma Folketingimi iserut Siumuminngaanniit sulissutigissavagut, ilumoorsinnaanngilaq isorliunerusut annikinnerusumik inatsisitigut illersugaasut. Qujanaq. Qujanaq. Taava tulliullutik akissuteqartussat suli nappaasoq Anna Wangenheim, takanna. Qujanaq. Tassa isumaqataavunga aamma uani killiffik sooq tassaniippugut. Sooq tassani killittariaqalersimavagut imaluunniit killiffeqarpugut. Sooq taama ajortuliortut amerlatigilersimappat. Inuunerminni aqqusaakkaminni alianartumik killiffeqarsimanerani ilaatigut ersiutaasut isumaqarpugut. Taamaattumik Folketingimi aamma suliassaq unaavoq. Ilaatigut danskit oqartussaaffigisaanni tassa toldefunktion, tassa akileraarusersuisartut. Taakkua amerlineqartariaqarput. Taakkua suliassaraat nunatsinnut ikiaroornartumik eqqussuisarneq. Massakkullu aanngajaarniut aamma sakkortuut eqqussorneqartut. Ilaqutariippassuarnik sequtserisoq. Meerartatsinnut kinguaatsinnut ajorluinnartumik killiffeqartitsisoq. Sukateriffigissallugit. Taakkulu aamma Folketingimi sakkussatut suliassatut pinaveersaartitsinertut pingaarutilerujussuartut isigigatsigit. Folketingimi uagut qinigaagitta taanna sukataarutigillugu neriorsuutigissavarput. Minnerunngitsumillu naalagaaffeqatigiit iluanni meerartagut susassaqaqatigiinnerusariaqarput. Susassaqaqatigiikkutta pinaveersaartitsineq aamma annertunerusoq siunissamut qulakkeerinnissinnaammat. Qujanaq. Tullinnguutissapput Atassut, takanna. Ila ukiut arlalinngorput siuttuusartut nunatsinni siuttuujuarlutik allannguinerlu ingerlanneq ajorpaat. Qineqqusaarutigilissavaat aaqqiisoqartariaqartoq, pinaveersaartitsisoqartariaqartoq. Tamakku oqarluartaarneri sumut atuuteqarpat, iluaqutaanikuunngilaq pinaveersaartitsinerpassuit, sumut iluaqutaappat, iluaqutaanngillat. Meeqqat ikilersorneqartuaannarput, kinguaassiuutitigut atornerlunneqarlutik kanngutsaatsuliorfigineqarlutik pineqartuarput, Inatsisartuni Naalakkersuisuni allanilu eqqartorujooraat aaqqissuinissaq, pinaveersaartitsinissaq iliuuseqarniaratillu uagut Atassummi taamaattumik piareersimaffigivarput inatsit Kalaallit Nunaannut angerlaanneqarnissaa. Taanna inatsit angerlaakkutsigu danskit aqqutigeqqaarnagit toqqaannartumik uagut nunatsinni maani suliarisinnaavarput. Straffelovilu aamma eqqunnissaa aamma taamaalilluni aamma aqqutissiuuttussaavarput. Taamaalluni oqaluinnarunnaarluta Atassummiik uagut siulliulluta ilaana sulissutigissavarput tamakku aaqqinneqarnissaat, naamaleqaaq oqarluartaarnerit. Qujanaq. Taava kingulliullutik akissuteqassapput Naleraq, Karina Zeeb. Danmark sumiginnaanera naammaleqaaq. Ukiut kingulliit nalunaarutigineqarpoq pineqatissiinermi inissiisarfiit ateqalissasut parnaarussiviit. Taava parnaarussivinngorpata imaappoq sillimaniarneq taassuma primaasoqannginnissaanik arlaatigut inissiisoqartariaqartoq. Danmarkimi Eqqartuussaanissap tungaanut inissiisarfeqarpoq. Eqqartuussaareersimasuni inissiisarfimmi aamma ammasunik inissiisarfeqarpoq. Kisianni tamarmik ateqarput parnaarussivit. Maani parnaarussivinik ateqalissappata aamma isumaqarpugut Danmarkip akisussaaffigilluinnaraa aningaasalertariaqaraat maani nunatsinni parnaarussiveqalernissarput. Imaassinnaanngilaq Inga parnaarussiviullunilu pineqaatissinnaanermut inissiisarfiussasoq. Taamaassinnaanngilaq. Inatsisitigut allaqqassappat parnaarussivik tamarmik parnaarussivinik ateqalertariaqarpoq. Tassani aamma isumaqarpoq aningaasaliinerunissamut tunngavissaqarluartugut parnaarussiviit sillimaniarnermut qimaasoqannginnissaanullu sanaartorneqassappata. Ilaatigut una eqqaalaassavara. Naatsuaraarannguamik. Aap, naatsunnguamik eqqartuussiveqarneq qimappallaartinnagu una apeqqummut tunngaviusoq. Eqqartuussiveqarnermi aatsaat eqqartuussiveqarfimmi ukiut arlaqanngitsut qaangiupput eqqartuussinermut ingerlatsisimaneq inerniliinerillu nunatsinni takusinnaalernikuuagut uagut tamaviisa allaqqatillugit, atii allaqqatinngikkaluarlugit, taamaasilluni takusinnaavarput inuiaqatigiit tamatta qanoq eqqartuussineq ingerlasimanersoq, qanorlu inerneqarsimanersoq. Qujanaq. Qujan. Taamaalilluta apeqquteqartitsinissatsinnut periarfisseeqqilaassaagut. Katrine, takanna. Isiginnaartut akornanninngaanniit apeqquteqartitseqarusuppoq. Karl Frederiksen Folketingimut ilaasortaatitaqartarneq pillugu apeqquteqarusuppoq. Karl, takanna. Ussernartorujussuugaluarpoq apeqqutit arlallit saqqummiunnissaat inissaqarniarneq, isumaginninneq, utoqqalinersianut tunngasut. Kisianni ataasiinnaq apeqqutigerusuppara. Parti aalajangersimasoq, tassalu Naleraq, oqariartuuteqarpoq uagut kalaallit Folketingimi sinniisuutitaartariaqanngitsugut. Massakkut qineqqusaarput. Taavalu apeqqut unaalerpoq: Isertitaqassagaluarussi, sulissutigissavisiuk nunatta sinniisuutitaarunnissaa Folketingimi? Aammalu partiit allat taamatut saqqummertoqaraluarpat tapersissavisiuk? Tassa qujan. Qujanaq. Apeqqut ersarissoq soorunami siulliuttariaqassavugut, Naleraq akissuteqarusuttoq, takanna Karina Zeeb. Qujanaq apeqqummut. Sukkakannersumik. Ja. Isumaqarpugut ilaa, oqartoqareernikuuvoq Folketingip kusassaataanut, uanga aamma suli taamatut isumaqarpunga. Danmarkiminngaanniit nunanut avammut saqqummersinnaaniassammata Kalaallit Nunaat Danmark Inatsisartuinnaq peqataatippagut. Amerlanerussuteqartoqarsinnaanngilaq marluinnaalluta taakani. Aallartitaqarnikkut, aap, sunneeqataasinnaavunga ataatsimiititaliani. Sunneeqataasinnaavunga nunarput pillugu ataatsimiititaliani. Unali pingaarneq aana. Naalagaaffinngorutta pisariaqartinngilaq Folketingimi ilaasortaatitaqarnissarput. Nammineq nunatsinni uagut oqartussaaffigissavarput tamakku pilersitassagut. Qujanaq. Tullinnguullutik akissuteqassapput Inuit Ataqatigiinninngaanniit, takanna. Ja, soorunalimi naalagaaffinngorutta Folketingimi ilaasortaajunnaassaagut. Kisianni suli tassunga killinneqanngilagut. Folketingimi aningaasat Kalaallit Nunaata tungaanut nassiunneqartartut annertoorujussuupput. Taamaammat uagut isumaqanngilagut Folketingimi massakkut piffissaasoq ilaasortaatitsiunnaarnissaq. Folketingiminngaanniit anguneqartartut taavalu suli kalaaleqartillugu Danmarkimi najugaqartunik. Suli soorunalimi kalaallit nipaat ersarittariaqarpoq Folketingimi. Taannalu ersarinneq nipi ima nukittutigisariaqarpoq nunarsuarmioqatitta takusinnaallugu. Taamaammat kalaallit periarfissaat tusaaneqarnissaanut uagut annikillisarneqarnissaa upperinngilarput. Folketingimi uagut sulissuteqartareerpugut angusarpassuarnik Inuit Ataqatigiinninngaanniit, taamaammat suli suliaq taanna nangillugu ingerlatissavarput. Qujanaq. Tulliullutik akissuteqassapput Demokraatit, takanna. Qujanaq. Piviusumiiliilaariartali suli namminersulivinngilagut, taava sooq massakkut eqqartulerissavarput Folketingimi ilaasortaatitaqannginnissaq. Taamatut oqarluartaarnagu paasisinnaanngeqqissaarpara. Aamma oqartoqarpoq aallartitagut marluinnaasut ilaasortat 176, 79-usuni. Taamatut isumaqaraanni sooq taava sassarpisi, isumaqarussi allannguisinnaanasi. Taanna anersaaq atorlugu Folketingiliarniarussi angusaqarnavianngilasi. Taamaattumik uagut Demokraatini taanna pingaartipparput, aap, marluk ikipput, kisianni Folketingimi imatut ingerlariuseqarpoq, inatsisit allannguisoqarniarpat ilaatigut aamma nunarput pillugu taasoqalerpat allanngueqataasinnaavugut, marluugaluarpatuluunniit sunneeqataasinnaavugut, taanna aamma periarfissaatillugu atorluarsinnaajuaannartariaqarparput. piffissanngorpat namminersulivinnissarput tassani eqqartulerumaarparput Folketingimi ilaasortaatitaqartarunnaarnissaq. Qujanaq. Taava ingerlaqqippallaartinnata isumaqarpunga uporaartorneqartut taakkua akitilaarsinnaassallutigit. Juno Berthelsen. Una pingaaruteqarluinnarpoq eqqaamalaassallugu. Takusimavarput partiit arlallit Danmarkimeersut naalagaaffinngorsinnaanerput, namminiussuseqarsinnaanerput peerniarpaat inatsisitigut. Taamaattumik pingaaruteqarluinnartoq Naleqqaminngaanniit sakkortuumik oqarsinnaassalluni manna una Kalaallit Nunarput allap nunassarinngilaa. Tullinnguutsap Siumut takanna. Qujanaq. Kalaaleqatikka. Trumpip pissusipalaavanut illersorniarlusi sassarpugut. Amerikkarmiut ilaluarinngikkaluarlugit. Danskit naqisimanninnerannut illersorniarlusi sassarpugut. Danskit akeqqersorfiginngikkaluarlugit. Tatigisigut sapinngilagut suliassarput sunaassaaq nalunngilarput. Apeqqutaatinngilarput qanoq amerlatiginerluta, ilassarsiullaqqissuseq tassaniippoq. Suliassarput angisoorujussuuvoq, tatigisigut, upperisigut, kalaallinik illersuisumik qinersigit, aamma sineriammi illersuisumik qinersigit, eqqarsaatigeqqissaarisiuk, Kalaallit Nunaat, kalaallit pigaat, kisianni aamma avammut sassarnerminni suliassaraat Kalaallit Nunaata illersornissaa. Qujanaq. Tullinnguutsap Atassut takanna. Isumaqarpunga marloqiusanik oqaqarneq suli piusoq. Atassummiit suleqateqarsinnaaneq pingaartumik naalagaaffeqatigiinnerup iluani pingaartitaraarput. Naligiissumik naalagaaffeqatigiinneq anguniarparput, toqqissisimaneq anguniarparput, uani pingaarnerpaavoq nunarput tatineqarpoq. Taamaammat pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq toqqissilluta ullumikkut. Naalagaaffeqatigiinnerup iluani nalimmassaaniarta. Periarfissagissaartorujorujussuuvugut. Avataaneersunik suleqateqartariaqarpugut siunissami. Nalunngilarput ukiorparujussuarni qallunaat nunaat suleqatigigipput, aamma taanna attattuarsimavarput. Taamaammat Atassummiit naalagaaffeqatigiinneq naligiissumik inissisimanissaa pingaartilluinnaqqissaarparput. Tamatta tamanna Kalaallit Nunaat, partiit tamatta kalaallit illersorlugit oqariartuuteqartarpugut. Qallunaaluartoqanngilaq, aamma qallunaannguartoqanngilaq Atassumminngaanniit. Pingaarnerpaaginnarporli kalaallit anguniagaat uagut aamma anguniarpagut. Taamaammat uani marlunnik oqaqarneq isumaqarpunga Naleqqakkunninngaanniit oqariartuutigineqaqattaartoq piffissaq maani atuuffitsinni inuiaqatigiinni ilungersuatitsisoq. Tamanna akuersaarneqarsinnaanngilaq. Atassut Folketingimiikkusuppoq toqqissisimaneq inuiaqatigiinni nunatsinniittunut tunniukkumallugu. Qujanaq. Maanna minutsini qulini unikaallalaassaagut, immikkoortut siulliit aallakaatitsinerput tassunga killissavarput. Minutsit qulit qaangiuppata aallarteqqikkumaarpugut, apeqquteqarusuttut suleqatitsinnut Katrinamut saaffiginnissinnaapput. Isiginnaaqqinniarisi.